Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te iben aijja areggúa bicí important report loi házir ói giyí. Onorare aijja ibar mazé hoiyúm de, Israelor torfóttu lattát mazé Hamasore hoódde, tuáñra noóile átiyar félai do, noóile Gazattu neeliyóre oinno mikká zogói. Eén hoiyóre barbar Israelor torfóttu Hamasore hoódde asé. Kintu Hamasor torfóttu aijja juab diyé Israelor hotá yíanor. Barbar Hamasore zetór mazé Israelor torfóttu átiyar félai dito, noóile Gazattu neeliyóre baár mikká zogói eén hoór, yíanor juab sáf gorí diyé onorá reportor mazé só. Reportor mazé Hamasor torfóttu juab diyé de, añára bilkúl Gazattu no neeliyúm, añára ar ki no goijjúm, átiyaró no félaiyum, añárar átiyaró no félaiyum, añára Gazattu no neeliyúm. Eén hoiyóre bicí sáf goríyóre Israeloré juab diyé Hamasor torfóttu. Onorá reportor mazé cúndor gorí só, report cúndor gorí reportor mazé hoiyé bólde Arab Dawn news channel ibar torfóttu website ottu loi de añí. Toi asóle haré hoó foredde, hattú nela foredde decóttu, onorá uggúa báfo sai. Ze Israel háilla binná aiyóre Hamasore hoódde decóttu neeli zogói, yátoba átiyar félai do. Toi onorá uggúa báfo na, hondilla biyakkol koum dekká duniyair mazé, ahol hondilla hóraf só onorá Yuhúdi ókkolor, hondilla lenda koum, hondilla biyakkol koum onorá báfi só se. Hamasore hoódde átiyar félai dito, noóile Gazattu neeli zaito óibo bóli. Toi Hamase ki hoibo? Yián deri ór bái, hotá hoódde bicí deri ór. Hamase noóile átiyar félai do, toi indi noóile Gazattu neeli zogói. Toi kintu kessú dec, Arob dec ókkole sáñt didde asé Hamasor hotá yíanoré. Mesal, Saudi Arob no, Dubair torfóttu yar age hoiyé, édinna Hamasore átiyar félai dibálla bóli hoiyé. Mani Hamas átiyar félai diyóre Israelor muúntu selendar ói zaibálla bóli hoiyóre Dubair torfóttu no, toi Dubai, hon Dubai onorá só. Musolman dec ói baade Hamasore átiyar félai diyóre Israelor muúntu selendar óito hoódde. Toi buzó bái, musolmanor musolman, ekzonor ekzon biccác bilkúl nái. Étolla honókkan jinis kamiyabi ói no zadde mumkin. Ekzonor ekzone biccác ódde yián bicí dhoóñr bái, bicí dhoóñr. Ehón Arob dec ódde yián zar dec, zar gáte ói giyói, zar hamotte lagi giyói, zar códoritte lagi giyói. Ekzonor arekzon biccác no za. Buzó né bái, Irane Saudi Arob loi mocora goillé mottor Saudi Arob Amerikare hoó, Iran loi Saudi Arob loi ki mocora goijjé de yián Amerikare hoói de, Israelore hoói de. Toi bái, Iranottún ehón dhor ói giyói, Arob musolman giya ziín asé, illa Sunni dec ókkol asé, íin loiyóre mocora goitté, honókkan jinis hoité dhor ói giyói. Kiyólla dhor ói giyói de, íin amottú Amerikar hanot zagói de, kiyólla Israel, Iran hotá mocora goríbo de har opposite, Israelor opposite, yátoba Amerikar opposite. Toi íin zodi mocora Arob dec ókkol loi goríle, honókkan hól nelaibálla bóli kucíc goríle, ze dec loi mocora goijjé, é dec yían zodi jasusi gorí gorí, endilla sutiyai gorí zodi Amerika Israelore hoói di féla dóile bái, yián ham yían honódde kamiyab óibo né? Ar biccác gorí ze ham yían goijjé, te endilla ham ar zibonot goríbo né bái, yián onorá nizoré nize uggúa báfi só se. Toi bái, Arob dec ókkol inor hálot ehón bicí ói giyói, tará support gorér. Hamasore átiyar félai dibálla bóli hoór, neelto hoór Gazattún. Israelor torfóttu ín óile Israel loiyóre, Hamas loiyóre, Israel loiyóre ar Arob dec ókkol loi honó bec kom dahá no zar. Átiyar félai dito hoódde óile Arob dece, Israele hoódde átiyar félai de. Israele hoódde Gazattú neeli zogói Hamas ókkol. Toi Dubaittún hoódde Gazattú neeli zogói Hamas ókkol. Toi bái, honó bec kom loppa zar na, toi guñça guñça Yuhúdi boni giyói Dubai, zina Dubai. Oinno Saudi Arob dec, oinno Saudi Arob, Jordan, indi aró oinno dec zin asé, indi nizam. Direct Dubai torfóttu kúlla hala Israelore support gorér de yián dahá zar bái. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Turki edde Israelor babote. Turki edde Israelor hálot hóraf óibar asé, kiyólla hoilé Israelor torfóttu Turkire ekkán dhoóñr elzam lagaiyé, ki hoilé Hizbullah zibá Lebnan Hizbullah group asé, íbaré hátiyar Turkir torfóttu supply gorér de, Turkir torfóttu supply gorér de Turkir mal no. Iranor mal Turkir entú aiyóre Hizbullar ere foijjonto aiyér, Turkir torfóttu support gorér en hoiyóre ekkán mani elzam lagaiyé. Kintu Siriyar entú ehón ai no farer, kiyólla hoilé age to Siriyar entú, Erak bái Siriyar entú mal ókkol Hizbullare dhaito. Ehón Siriya zibá sorkar asé, íba ehón zetór mazé ehón Amerika de Israelore support goré de sorkar boni giyé goi, age to Iranore de Raciare goittó de support. Yá mal ókkol Hizbullah foijjonto ai faitto Siriyattú. Ehón ai no farer de kiyólla, Israelore de Amerikare support goré de sorkar de yíanolla bóliyóre. Te etolla bóliyóre ehón Iranor torfóttu malín Turkir di feçá, Turkittú fakkaiyóre Hizbullah gurufore átot foijjonto aiyér en hoiyóre ekkán kesot bazai. Yián zodi sóiyi ódde óile yián ekkán bicí dhoóñr bála hóbor. Kiyólla hoilé bái, Hizbullah guruf zibá asé, íballa bóli hátiyar Irane di feçá. Toi Iranot zodi honó mikkáttú zaga no fadde óile Hizbullah guruf íbare hátiyar keén gorí dibo? Ar íbare zodi hátiyar di no faredde óile Israelore zin hámla gorí keén gorí goríbo? Toi Turkiye zodi ar sóiyi mazé zodi yián gorédde óile, yián to Israelor torfóttu elzam no lagai. Asóle yián sóiyi ódde óile yián óilde añí support gorí, ar onoráttu support gorá foribó, yiánore Israele elzam lagók goi, kintu Israelore Amerika híte din keén óibo? Buzó né bái? Hizbullah gurufore to Iranor entú, Turkir entú aiyér, mal ókkol Hizbullah gurufore aiyér. En gorí elzam laga, thík asé. Te ettór hámla goríbolla bom ókkol 20 ton fon ola bom ókkol Amerika híte din keén óibo Turki? E biyakkol Israel ítare. Bekkol Yuhudi ókkol inore buzái no fare bái kessú. Tará no buzé de taráre der. Tará zulum gorer. Toi tarár uore to zulum hámaká óibo. Tará sirif tarár uore zulum óde yián hoó de. Mane tarár kintu ze uggúa Yuhudi mojjid óile, untu musolman zodi 1 lak mori giyé goi, uggúa Yuhudi mojjid, tará sirif ekkán hoibo de, Yuhudi ezzon moijjé, Yuhudi ezzon moijjé, Yuhudi ezzon kála moijjé, ezzon kála moijjé, en hoibo de bái. Musolman 1 lak moijjé de yián hotá bilkúl no hoibo. Indilla Yuhudi koum bái, indilla nata koum. Toi bái ekkán sobse dhoóñr riport óilde Gazar babute. Gazar babute ekkán dhoóñr, sobse dhoóñr riport muúntu aiccí yián óilde bái, Gazar Israel to hondilla gorí dóngco goijjé to onora hoi faro. Kintu riport mutabek bóle bái, 50 biliyon tiañ laibo Gazare abar banaite, thík goitte, agor endilla thík goitte, ho biliyon bái? 50 biliyon Gazare abar banaite. Toi onora buzo, Israel to hondilla gorí dóngco goijjé. 53 biliyon tor mane beci jinis lage dóile aró, toi Gazare agor endilla banaite 10 bosór laibo, 10 bosór thaim laibo. 50 biliyon tiañ laibo. Onora bafo tóile Gazar Israel to hondilla dóngco goijjé de yián. 10 bosór thaim, 50 biliyon tiañ Gazar agor endilla banaite laibo, en hoiyóre onora muúntu riport, Al Jazeera riportor mazé onora só tullí de. Toi bái ekkán sobse dhoóñr riport óilde Israelor zibá foren ministar asé, Israelor foren ministar, íbar torfóttu hoiyé de, mani zibá sekend pej asé, foila pej no, ó Gazar hotá hoidde onora nai. Sekend pej zibá asé, mani manúic ókkol bodolibo de. Manúic ókkol bodolibo de sekend pej zibá asé, íba cúru óibo ceasefire deal íba en hoiyóre Israelor zibá foren ministar asé, íbar torfóttu hoiyé. Foren ministar hoilé zibá baár decót zaiyóre ham ókkol goré. Nizor decóttu honó ekkán decót za forer, mocora gorá, zedún gorá forer, íba óilde foren ministaror ham. E foren ministar íbar torfóttu hoiyé de, mani Gazar, mani negosiyecon ki ói fare, sekend uwá cúru óit fare, ceasefire deal en hoiyóre ministar íbar torfóttu hoiyé bái. Toi bái sekend pej cúru goríbo hotá yián to hoór, kintu óde foren ministar ítar torfóttu arekkán hotará boyan diyé óde yían mazé, tiyat mazé. Ítar torfóttu hoiyé de Gazar mazé, Gazare sáf goríbolla bóle Donald Trump plan zibá banaiyé, íba óilde beci bála plan, íbare añára ful saport gorí. Hone hoódde Israel foren ministar íte hoódde mani Gazar maincóre sáf gora, displace gorí fela, nizor decóttu nelai de fela, íba añára mani ki gorí, saport gorí, añára babute añára ham gorí zair. Toi bái aññí en ekkán hóbor faiyí, mani Gazar manúicoré keéngorí sáf gora zaibou, keéngorí decóttu nelai di féla zaibou, yíanor babote báfibolla bóli, mocora goríbolla bóli, ham goríbolla bóli, mani Gazar manúicoré kibábe nelailé bála óibo, yíanor ham goríbolla bóli Israelor mazé bóle alok uggúa thim banaiyé. Mani thim íbar ham óilde sirif Gazar manúicoré keéngoríyoré decóttu nelai félaibou. Gazattú nelaiyóre baár mikká decór mazé duñrai dibou, honó ekkán decór mazé duñrai dibou, keéngoríyoré faribou. En hoiyóre báfibolla bóli yíanor babote uggúa alok uggúa sorkar, mani government, mani uggúa group Israelor torfóttu hon banai diyé, en hoiyóre hóbor fúni. Kintu Egyptor mazé uggúa bóle, Egyptor torfóttu uggúa group banai de, Gazar manúicoré Gazattú no nelaiyóre tará decót tákite tákiyoré keéngorí tará Gazar abar banai diya za, abar thík gora za, yíanor babote báfibolla bóli Gazar mazé uggúa, sorry, Egyptor mazé uggúa yó group banai diya giyé, en hoiyóre fúna giyé bái. Toi bái, endilla dunú group, Israelor group ar uggúa Egyptor group, dunú group or mazé mani ki óigiyoi, mukabala mikká óigiyoi. Oçá hottú uggúa group nelai dibolla ki goijjé, banaiyé Israelot. Entu Gaza, Egyptot uggúa group banaiyé de, zibáye sirif Gazar manúic, Gazat tákiyóre Gazare banaibolla bóliyóre, kibábe banailé, keéngorí banaibó, keéngorí tará decór bútore tákibo, íin báfibolla bóliyóre Egyptot uggúa banaiyé, en hoiyóre bái hóbor fagiyé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde bái, zibá onorá to Gazar manúic ókkol nelai dibar giya hálot ín soler. Étunor mazé Spainor zibá Prime Minister asé, PM, Prime Minister Spain. E Spainor íbar torfóttu ekkán dhoóñr boyan diyé, onorá riportor mazé só, íbar torfóttu hoiyé de Gazar manúicoré ki gorá no zaibó. Bola zuri nizor decóttu nelai don hoóde yíanoré añára bilkúl accept no gorí, añára allow no goijjúm. Añára bilkúl, mane Spaine bilkúl ói ziníccánoré kobul no goré. Honnánore? Gazar maincóre bola zuri tará decóttu nelai diya. Én óile íbar hotár mazé ekkán giya asé, bútore onorá bútore buzibólla só. Íbar hotár mazé ekkán ziníc asé de, Gazar maincé de kúci ói zodi nizor decóttu neli zodi oinno mikká zaito sóo de óile, tarare mane ki goittó? Mane loizo, kintu bola zuri óre, zobordosti gorí óre, tarare tarár decóttu nelai óre oinno decór mazé loi zaibólla buli óre bilkúl kucíc no goijjúm, añára Spain yían ki no goijjúm, accept no goijjúm, añára allow, bilkúl allow no goijjúm, añára yíanore bilkúl support no gorí, Gazar maincóre zobordosti gorí Gazattú nelari. Mane Folostini maincóre Folostinor tún bola zuri gorí nelari oinno mikká dibolla buli óre yíanore añára bilkúl ki no goijjúm, allow no goijjúm. Én mane íbar torfóttu mane ekkán ziníc buzáibolla saádde, mane ítara kúci ói zodi oinno mikká zaito sóo de óile, yíanor mazé ki no goijjúm añára, yíanore support gorí én hoiyóre hoiyé dibo bái, buijjó né? Toi báiyain, aijjar hóbor loi eddúr báiyain. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi onorá fura saf buzí faijjó buli acá gorí, toi support gorí zaiba báiyain. Share gorí, subscribe gorí, ar endilla bec hom óile comment goríba, aró cúndor gorí goríbolla buli kucíc gorí faribán. Toi báiyain, bicí báiyain cúndor gorí support gorí za, share gorí, zará de like gorí, comment gorí, zadda asé. Tarár añár dilor bútottu cúkuriya. Ar eddúr foijjonto ze báiyain de fura saf buzíbolla buli Folostinor báiyaindor hóbor fosón gorí aiccé de asé, tarár añár dilor bútottu cúkuriya. Te hás gorí Folostinor maincóre onorá sob somoi dilor mazé dua goríba, tarálla buli sob somoi dilot rakíba, taráre kiyólla hoilé Israelor torfóttu hotún mazé ceasefire deal asé, inore báñgi abar hámla cúru gorí. Allah ye no gorouk.